Gole mai, bisinisi vakaitaukei, au sa tekivu tu yani qo mo lai tekivu qasaqa ena vale ni kana qo. Ni bula vinaka turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, ni sa kidavaki tale e dua na wase ni gauna ni Sureti se Maqa. Kena qo e tokoni na nodra bisinisi na kawa iTaukei ena koro turaga qo i Suva se na veivanua ni cakacaka ena noda vanua. Au tiko qo ena Ethel Wine and Dine, qai vata na kakana vakaviti. Sa toka tale ga qo na marama me na veivakasaqa, marama ni Kadavu, man. E vaka na kena rairai, e vaka vei au na itekiteki. Yacaqu o Ethel Dikoro, au gone ni Siliva, Nakasere, Kadavu. Ia. Ia vei kemuni na veiwekani, qo na neirau menu ena siga nikua, na garlic butter fish. Daru sa tekivu vakasaqa sara qo. Mai. Qo na kena cakacaka, raica sa katakata tu qo na taputeke. Sa na vakarau keirau vakasaqa ena siga nikua. Qori sa qai ia qori. Liu na bata. Na bata me kua sara ni vavatu. Na bata me rauta ga. Ia, sa mix tale, na sega ni tukuna tiko na ingredients, qo na ouch, ouch. Masima vakalada. Raica na kena qo, sa sovai sara ena dela ni ika. Raica na kena totoka, talei. Sa qai vakamiriti tale tu ena side, raica na kena design. Man, vaka ga na kena. Raica na kena maqosa, na kena tuvani. Na wekaqu, sega tale dua na vanua o rawa ni kunea kina na Ethel Wine and Dine. Me sa na vakarau lai tovolei mada yani. Sureti se Maqa ena Ethel Wine and Dine Restaurant ena koro turaga e Suva. Gole mai me dua vei iko na ika oqo. Oqo na gauna vinaka me vaka au sa kainaka tiko me da tokona na bisinisi vakawa iTaukei. Baleta na gauna dredre ni bula da lako curuma tu oqo. Kevaka e dua na silini o kauta mai, se mai voli kakana, se mai dua vei iko na rourou vakamateni, e vukea na kena toso cake na bisinisi me vaka na kena keirau sa cakava tiko. Vakalailai na nomu jinja, nanuma na kena taste me dreta mai na kena ikanakana, me kamica qai kaci, me vaka dau kaya o Ben Ravulo, e ouch mama na kena oqo. Na wekaqu, sa i koya oqo na rourou vakamateni ena Ethel Wine and Dine Restaurant oqo ena koro turaga e Suva. Ni raica na totoka vakaoti ni boi ni jinja, na rourou malumu qai vata kei na mateni, lewe ni mateni qori. E dina taucoko ni keirau a uku vata ga ni sibiri caka na vakasaqa oqo. Ouch mama, ouch rourou vakamateni, man, sa sogo na katuba me keirau kana. Moce! Sa vakarau mai tovolei sara qo na rourou ni Ethel Wine and Dine Restaurant qo na koro turaga e Suva. Qo e dua na vanua vinaka ni mai kana, vakacegu, veitalanoa beka vakaveiwatini se vakavuvale. Qo e dua na vanua rawa ni mai vakayaco soqo kina. Ni gole ga mai ni mai raica na marama o Ethel ena vuku ni kena vakasaqari, ka vakatale kina Wine and Dine na vanua rawa ni mai vakabatabata tu kina vei kemuni. Qo na medra gunu era na dau qito, ia qo na kedra o ira na dau vosa. Sa vakarau tovolei sara qo na kakana rourou vakamateni, wai awe, lako vata na kena niu. Bobo mada. Sa na vakarau tovolei qo na rourou vakamateni. Matau, ka lokoloko na tutuvi sa moce. Turaga kei na marama, sa na vakarau mai tovolei qo na ika ni Kadavu ena kena qo na Ethel Restaurant, na garlic butter fish. Ena siga nikua sa na mai tovolea, ena siga edaidai, rogoca, kua ni vakaweleweletaka Wine and Dine Restaurant. Raica na kena qo, rawa ni mai vica vei iko na bilo ka batabata. Ni se bera ni gole i vale. Kua ni sivia, dua na qai yani, sa tu i tuba na nomu isulu, qai kama tu vakamalua na nomu sitokini, sa qai waraki iko tu na mo lai dara nomu qaniliga, mo lolou roba kina ni o bera. Garlic butter fish, sega tale ni dua na vanua, Ethel Restaurant, ena koro turaga qo e Suva. Sa na tovolea. Totoka vata na kena kanakana, cava kila na bata, garlic, ka vakabibi na combination ni vegetable toka e delana qo. E vaka ga ni ko tu e dua na ruku ni veiota, sa kacivi iko tu na Avete, me vo iko, Avete. Qo na kena ika. Gole mai me tovolea na kena qo, ena Ethel Ethel Restaurant. Ika, qai vata na roro vakamateni, se na kakana cava ga na wekaqu. Mo nanuma, marau na yalomu, kua ni guilecava Ethel Restaurant ena siga nikua. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina, Sureti se Maqa. Qo na nomu itokani Rockstar Muta Ouch Mama. Ni moce.